Si crees que el espacio es silencioso, piénsalo de nuevo. Hay un faro cósmico allá afuera y está haciendo ruido cada 44 minutos. Decodifiquemos este misterio. Recientemente los astrónomos descubrieron un extraño objeto cósmico que emite señales de radio y rayos X en perfecta sincronía cada 44 minutos. Este pulso cósmico no se parece a nada que hayamos visto antes. No es un pulsar regular, es demasiado lento para ser un magnetar. Entonces, ¿qué es? Algunos lo llaman un faro espacial, iluminando el universo con su propio temporizador. Los científicos están desconcertados. ¿Podría ser un nuevo tipo de estrella o algo aún más extraño? Una cosa es segura, el universo se acaba de poner un poco más raro. Dale a me gusta si te encantan los misterios cósmicos.